görevimi yerine getiremediğim için sonsuza dek acı çekecektim cennette. Sultan Alaaddin'in casusu kaçtı. Onun yalnız olmadığını, etrafımızın hainlerle dolu olduğunu da görmüş olduk. Yüzlerini görebildiniz mi? Ben göremedim. Yüzlerini değil ama marifetlerini gördük. O bile hatırı sayılır bir kazanç bizim için. Ama şövalye kaçtı. Merak etmeyin. Onu vurdum. Yediğim okla yaşaması imkansız. Sen benim meleğimsin Maria. İyi misin benim? İyiyim Turgut, iyiyim. Tristan denilelim biz. Bunu fena etmiş beyim. Bu onun marifeti değil Turgut. Ona merasim töreni düzenlemek kalmış. Casustan tüm bilgileri aldılarsa biz de açığa çıkmış olabiliriz beyim. O casuslar kolay lokma değildir. Yutmaya çalışanın boğazında kalır. Ötmediği için bu hale getirmişler. Yani bizim sırrımız hala sırdır. Eyvallah beyim. Hadi bismillah.
Birlikte zindana da ölüme de giderim. Geçin şöyle. Bozkır'ın yiğit savaşçıları, Tatarların tunç yürekli arslanları. Dün gece beyimize, babamızın ulusuna, onun biricik evlatlarına haince saldıran bu deyyus gerektiği şekilde hak ettiğini bulmuştur. Çavdar Bey'imiz, babamız oylansın. Babamız oylansın. Onun bereketi artsın diye canla başla mücadele ederken bu it onu sırtından hançerlemeye çalışmıştır. Her kim Candar Bey'imizin otağına saldırırsa ölümü korkunç olacaktır. Candar Bey'imizin otağına saldıran bu it ibret-i alem için burada asılı kalacaktır. Babamıza düşmanlık eden onun gözlerinde kaderini görecektir. Ha! Ha! Bozkır'ın dehlizlerinde çakıllar bana pusu kurduğu vakit yüreğini vermişti. Ulu çınarların gölgesinde kan kardeş olmaya and içmiştik. Nice cenkte Azrail'le boğuştu. Avradımı, evlatlarımı ona emanet edip akınlara gittim. Bana bu ihaneti nasıl yaparım? Ellerini getir baba. İnsanoğlu çiğ süt emmiş derler. Yer yarılsa, gök çökseydi de bu geceyi yaşamasaydım. Uçmaz kadar bu ihanet
yapsaydın keşke beyim. Bey dediğin bir taşla 3 kuş vurmasını bilecek. Toktamış'ın ölümüyle baş kaldıracaklar. Hem de baban da öyle yemesini bilecek. Kendinden ve benden başka hiç kimseye güvenmeyecek. Simon, bir gün sırrını ifşa ederse. O vakit onu da Azrail'le tanıştırmasını biliriz. Çolpanım, sen bunları niye dert edersin? Sen varken kapıma dert mi dayanır Ural'ım? Sadece içimde bir ses, o ceset ortada kalmamalıydı der. Sana vesvese veren o kör iblise söyle. Kalan gözünü de almasını bilirim. Kilimler ne halimde? Senin için en iyi kilimleri, en âlâ halılara yüklettim. O Venedikli keferelere öyle bir oyun edeceğim ki gık demeden altın kesilerini avucuma bırakacaklar. Akşam da babamın ellerine tek tek sayacağım altınları. O zaman da Toktamış'ın hüznünü unutacak. Toktamış'ın yasını tutan Candar Bey'imizi yalnız koymayın. Benimle pazara gelsene. Yok beyim, benim de alacaklarım var. Şimdi yarın kumara beyim. Baba, ben senden destur almadan Ali abimi obaya çağırdım. Nicedir hasretim. Anan gibisin aslan. Oyun kurma peşindesin. Ali abime obanın ihtiyacı var. Ali arayayım diye savaşçılığını yitirmiş bir Tatar'dır kızım. Kalem tutan el pusat tutmazmış derler. Kilimler hazır mı? Hazırdır beyim. Çolpan Hatun hepsini hazır etti. Aslan seninle gelecek. Çolpan Hatun yardımcı olacaktı beyim. Candar Bey'imi duymaz mısın Ural'ım? Babam belli ki beni yanında görmek ister. Venedikler kilimler hakkında bir şey sorarlarsa aslan seninle olsun isterim. Ne de olsa bir hatun olarak kilimleri senden çok daha iyi tanır. Olmaz Atık Bey. Böyle olmaz. Ne zamandır nice zorluklara göğüs gerdik. Ertuğrul Bey'imizin sözünü buyruk bildik. Lakin Oğuz'un töresini unutmuştur. Hakkı Bey doğru der beyim. Toy talebini reddetmek de ne olur? Neyimize canımız fedadır Artuk Bey. Lakin toy istemek beylerin en tabii hakkı olduğu gibi toy isteğini kabul etmek de Oba Bey'in vazifesidir. Ertuğrul Bey bizle birlikte töreyi de yok saymıştır. Ey kayının yiğit beyleri, boyumuzun uluları, söyledikleriniz doğrudur. Doğrudur lakin bir de beni dinleyesiniz. Bilirim ki hepiniz olanın iyiliğini düşünür, çocuklarınızın, çadırınızın akıbeti için kazanırsınız. Babamızın da zor günler geçirdiği hepimizin malumudur. Lakin Yüce Allah Kur'an'da o zorlukların ardında kolaylık vardır buyurmuşlardır.
Bey. Lakin bunun sorumlusu bizler değiliz. Bunu da böyle bilesin. Emir dövülmeden kılıç olmaz. Bugünlerde bizim Pusat olma yolunda çektiğimiz çilelerdir. Lakin bilesiniz ki çilenin en büyüğünü çeken beyimizdir. Bizler çadırımızdaki sıkıntıya dayanamayıp nefsimize yenik düşerken o bütün obanın sıkıntısıyla karşı karşıyadır. Toy talebini reddetmesi de bu sıkıntının nedenle büyük olduğunu gösterir. Velhasıl kelam biliriz ki pusata er gerek. Ere devlet gerek. Devlete han gerek. Hana ise töre gerektir. Buyurun Artuk Bey. Töre devletin canıdır. Töresiz devlet cansız beden demektir. Nasıl ki bir devlet töresiz yaşayamıyorsa bir beylik nasıl yaşasın ha? Bilirsiniz ki yeri tutan dağdır. Ovayı tutan beydir. Bunu da en iyi beyimiz bilir. Ertuğrul Bey'im tez vakitte toyu toplayıp üstüne düşeni yapacaktır inşallah. Nedir ahval kızım? Bunlar pazar yoluna at vurmaya değmez. Evet, ahvalimiz kötü. Kilim toplamaya ikna edemediğimiz bu ahali. Ceng'e nasıl ikna edeceğiz? Ertuğrul bir an önce obaya dönmeli. Artık ben yeni haliyle adaylarız. Mesele kilimlere değilmiş Hayri Hatun. Beyimizin toy yapmamasını içerlemişler. Kaya obası ne kadar nazlı olmuş böyle. Bunlarla toy değil, düğün bile yapılmaz. Abi. Şükürler olsun sağ salim dönebildiniz. O nasıl geçti? Berekete geçsinler. Kolay gelelim Hatun. Eyvallah beyler. Lakin yeteri kadar kilim toplayamadık. Gönlünü ferah tut. Ben boyumu tanırım. Ellerinde avuçlarında ne varsa getireceklerdir. Beyim, bilirsin iki oğlum da sana hep inandık. Neyim varsa yoluna verdim. Yetim torunluğun elimizde kalan son kilim. Bu da sana feda olsun. Sağ ol Hatun. Kayı senin gibi şerefli hatunların omuzlarında yükselecektir. Ertuğrul Bey, bu artık senin de bizim de son şansımız. Eğer bu sefer de başaramazsan gayrı bizi bu topraklarda tutamazsın. Bilesin. Samsar, buyur beyim. Kilimleri toplayın. Emredersin. Siz de benimle gelin. İstişare edeceğiz. Eyvallah beyim.
Sadece tapınak şövalyelerinin rezil olduğu gündür. Tuzağa düşürmeye çalıştığımız düşman oyunumuzu bozdu. Şimdi ne yapacağız efendi Sivan? Önce düşmanımızın kim olduğunu öğreneceğiz. Bu seferki düşmanımız bizim gibi. Sır vermez. İlk defa dişimize göre birilerini bulduk. Düşman sır verip sır vermez beyim. Bu sene de kısmetimize bu gelmiştir. Lakin sandığımız kadar zeki değiller. Ellerinden büyük bir balık kaçırdılar beyim. Suyun deli kanında değil, derinden gideninde boğulursun Turgut'um. Eyvallah Artuk Bey. Biz Noyan'la cenk ettik beyim. Onlar yarın hafif kalır. Noyan'ın kim olduğunu biliyorduk Turgut. Düşmanın bile yiğidi bir başkadır. Lakin bunlar tam namussuz. Nasıl tanıyacağız? Bir defa geldi. Bir daha gelecektir. O da bizim kim olduğumuzu merak ediyor. Pazara giren herkes takip edilmeli. Kimin ne adım attığından haberimiz olacak. Çok para kazanan, durup dururken ticari faaliyet gösteren, cenk etme kabiliyeti olan herkesi yakından takip edeceksiniz. Sorunları bana bırakın. Diğer milletler de bende. Burada özellikle Tristan'ı yem olarak kullanacağız. Mutlaka onu yakalamaya geleceklerdir. Elimizde sadece bir isim var. Aftizci Yahya. Evvela o köle tacını ele geçirmeliyiz. O bizi ona ulaştıracaktır. Bunun için Dumur'u görevlendiresin Turgut abi. Eyvallah beyim. Lakin Tristan'da yem olarak kullanıp bizi tuzağa çekmek isteyebilirler. Turgut kardeşe bak hele. Kafası zehir gibi mübarek. Maşallah kardeşime, maşallah. Doğru dersin Turgut abi. O yüzden karda yürüyüp izini belli etmeli. Sadece bilgi toplamalı. Herkesi takip edeceğiz. Tacirleri, oraya girip çıkan müşterileri, ahaliyi, herkesi. Onlar da bizi takip edeceklerdir. Bakalım yolumuz nerede kesişecek? Şimdi kilimleri yükleyip yola koyulmanın vaktidir. Venedikliler bizi bekler. Eyvallah beyim. Eyvallah bey. Beyim, maazallah kilimleri satamazsak ahalinin umutları kırılacaktır beyim. Ne yapıp edip o kilimleri satacağım artık bey. Aksi takdirde obaya dönecek yüzüm olmaz. Eyvallah beyim. Beyim, bir de sizden Haçaturyan'ı dinlemenizi isteyeceğim. Hayrola? O bize Allah'ın bir lütfu olabilir. Gelsin o vakit. Buyur. Seni dinlerim. Ertuğrul Bey'im. Daha önce de dediğim gibi bana yaptığın iyiliğin altında kalma. Artuk Bey'ime anlattım. Benim bir planım var. Bir tane nehrin tam başında bir top cam. Nehrin içinde Oski, Oski. Altın, altın kaynar. Eğer Ertuğrul Bey'im bana gerekli aleti, edevatı sağlarsan ben o altını çıkartırım,
Sen de. Abim de fazla eminsiniz Venediklilerin malın satılacağı hususunda. Ben Ural Bey'in her işinden eminim. Peki Toktamış'ın haininden de emin misin? Benim için Ural Bey'ime kılıç çeken herkes haindir Aslan Hatun. Her şey hazır mı? Hazırız beyim. Hayvanlar da hazır. Ne vakit derseniz malları çıkarabiliriz. Bunca malı getirdik. Ya satamazsak abi? Bu pazarda Ural Bey satamadığı mal yok. O vakit Venedikler beni bekler. Ben de geleceğim. Benim Simon'la görüşecek güzel bir meselem var. O zaman daha sonra seni içeri alacağım. Sevgili dostum Simon. İşte seni bu yüzden severim. Dün gece pazarda fırtınalar kopmuş. Senin umurunda değil. Ruhumu dinlendiriyor. Toktamış'ın bu dünyadan göçü beni fazlasıyla mutlu etti. Artık çil altınları sandıklarımıza doldurmamıza kimse mani olmayacak. Bu sefer yarı yarıya yok Simon Efendi. Ne demek bu? Sayende tereyağından kıl çeker gibi Toktamış'tan kurtuldum. Ancak babamın gözündeki eski itibarımı tekrar kazanana kadar biraz sabredeceksin. Pazar hakkının onda birini al, aradan çekil. Sen de bu hinlik olduktan sonra babanın gözündeki itibarını kazanman mümkün değil. Üstelik kardeşin Ali Yargoba'ya geldikten sonra babam bütün işlerin sorumluluğunu dürüst kardeşine teslim edecektir. Gözlerini otağından uzak tut. Yoksa bir daha dünyanın güzelliklerini göremezsin. Sakin ol benim sevgili dostum. Benimki dostça bir tavsiye. Kaldı ki
kalem olsun diye bırakmıştır. Bedene Rabbimin emanetidir. Cezayı keseceksen, ruha keseceksin, bedene değil. Baba, eğer müsaaden varsa bize yakışan şekilde yıkayıp defnederim. Sana intikamını bile adaletle almak düşer beyim. Adaletle. Eyvallah evlat. Yıkandıktan sonra cenaze namazı kılınmadan defnedilsin. Kutucan, gel. Venedik ve tacirleri sana ben getirdim. Kazandığımız altınlarda yarı yarıya demiştik. Biraz sabırlı ol Simon Efendi. Bu sahipsiz topraklarda burun ötmeye başladığında hakkın olanı fazlasıyla alacaksın. Ricardo. Sevgili dostum. Tanışmanı istediğim yiğit Çavdar Bey'i Vural Bey. Açın. Her kilim için 2 altın veririm. 3 altından aşağı bırakma. 3 altın edecek ne var bu kilimlerde? Kilimlerimiz Bir kere daha iyisini bulamazsın. Daha iyisi olmadığı gibi bu kilimleri almak için günlerce yol tepeceksin. Ayrıca Konstantin'i seni götürecek olan geminin de fazla beklemeyeceğini bilirim. Yani ne senin vaktin var ne de benim bu kilimleri ucuza satacak halim. Konuştuklarımızı unutmuşa benzersin Vural Bey. Ben son sözümü söyledim Simon Efendi. Tezgahımda sizlerden haber bekliyoruz. Toplayın. Fikrinizi değiştirirseniz beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Bunun bana verdiği söz Simon. Sana güvenip yolumu değiştirip geldim. Kapa çeneni Ricardo. Bir çaresini bulacağım. abi. Kilim başına 3 altında nereden çıktı?
geçirdiler. Ey İsa'nın çilekeş kulları! Ey Musa'nın tacir evlatları! Ey Muhammed'in yiğit savaşçıları! Simon der ki, bu pazarda tüm tacirlerin malları bana emanettir. Dün gece pazarımıza musallat olan caniler en kısa vakitte cezalandırılacaktır. Bu canileri görüp tanıyan var ise hemen bilgi vermelidir. Tepeler söz, tepeler söz. Ya sana gelmezlerse? Ya kilimleri almazlarsa vakit babama ne dersin? Kapa çeneni aslan. Benim arkamdan kuyumu kazanlara biat edecek kadar acımasızsın. Sen ne dersin? O Toktamış denen ihtiyarla birlik olduğunuzu anlamayacak kadar aptal mısın? Elbet bir gün bunun hesabını soracağım senden. Bak bak bak. Kayının gözü pek büyü Ertuğrul. Yanında kölesiyle yine pazara teşrif etmiş. Nicedir çelik tutmayan kılıcın paslanmış anlaşılan. Yolunu şaşırmış kuşa dönmüş. Hı? Bu pazarda ayakta kalabilmek zor iştir Ertuğrul Bey. Rızkı veren hüdadır. Pazar gazisi Vural Bey. Hayatta da ayakta kalmak zordur. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Dediklerimi unutmayasın. Allah'ını başkalarına kaptırmayasın. Abimin kusuruna bakma Ertuğrul Bey. Eyvallah aslan olsun. Kilimleri getirmişsin. Babada ne var ne yok topladık. İnşallah satmayı başarabiliriz. Benimkiler içeride Ertuğrul Bey. Abimle anlaşamadılar. Üç altından daha iyi bir fiyat verirsen kilimlerimi satarsın. Eyvallah aslan olsun. Sakat. Buyur beyim. Toplu hazırdır. Hazırdır beyim. Hoca Turyan. Buyur beyim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz usta. Sen hiç merak duyma beyim. Ne seni ne de babanı tehlikeye atmam. Nasıl dersiniz siz? Hadi inşallah. Eyvallah. Buranın teklifi çok yüksek. Sana güvenip buralara kadar geldik. Siz Venedikliler sadece kendinizi mi tüccar sanırsınız ha? Biz bir malın değerinin ne olduğunu iyi biliriz Simon. Buralı ise tüm senenin kârını ister. Ertuğrul Bey. Hayırdır? Elimde babamın kadınlarının dokuduğu 100 kilim vardır. Onları satmak istedim. Seni Tanrı'nın oğlu göndermiştir. Bak Simon bak. Tanrı bizimledir. Kilimlerle birlikte buradayım. Tarihte kimse görüşmeye hazır. Kaç sendir bunlar? 5 akçadır.
Osman, bir derdin mi var? Bir derdin varsa derman olalım. Bak tezgahım burada. Karnı açsa doyuralım. Ha? Gördüysen dinlendireyim seni. Var olasın. Hiçbir derdim yoktur. Kolay gelsin. Bunlar kilimleri açın. Sandığımdan daha göz açık çıktın Ertuğrul. Ama unutma. Pazarımın kuralları var. Her satışın 1/10 benim. Kilimler çok iyi Sinan. Hiç böylesini görmemiştim. Venedik'te en az 36'ını satabileceğim iyi mahkumlar. Ertuğrul Bey. Ne istersin kilimler için? Her bir kilim için 3 altın. 100 kilim için 300 altın isterim. 3 altın edecek ne var bu kilimlerde Türk? Bu kilimler kadınlarımızın el emeği göz nurudur. Pazarda satılmak için değil, kızlarımızın çeyizleri olmak için dokunmuştur. Gördüğüm en iyi kilimler. Orası muhakkak. 3 altın meselesine gelince bana zarar ettirirsin. Bunca kıymetli malı Konstantiniye'ye götürmenin de bir bedeli var. Malum ortalık eşkıyadan geçinmez. O bedeli de ben üstlenirim. Alplerim Konstantiniyye'den malı istediğin yere götürür. Başına bir hal gelirse gelip hesabını benden sorarsın. Anlaştık Türk. Pazarın kurallarına uyacaksın. Onda biri senedir. Aksi mümkün mü Ertuğrul? Ertuğrul Venediklilerin geldiğini nereden biliyor? Asla söylemiş abi. Konuşurlarken duydum. Dün gece de bana pazarda neler olduğunu söyledi. Hemen Konstantiniye'ye bir güvercin yolla. Bakalım bizimkiler Ertuğrul'la ilgili neler biliyorlar. Turgut, buyur beyim. Alplerle birlikte kilimleri Konstantiniyye'ye götüreceksiniz. Emrin olur beyim. 2 adamın da onlarla gelecek. İyi silahşörlerdir.
Kılıçlar yakınlarından çıkmadan huzurla Konstantiniyye varın. Simon Efendi. Ne oldu? Keferinin aklı başına mı geldi? Sen yerde oturmuş böyle mağrur krallar gibi ahkam keserken atının sırtında ekmeğinin peşinde olanlar cihanın gerçeğini öğrenmişler. Sense aç gözlülüğü yüzünden olup biteni farkında bile değilsin. Sen ne dersin Simon Efendi? Venedikliler istedikleri kilimleri satın aldılar. Kim? Kim o soysuz? Ertuğrul. Hem de senin istediğin fiyata sattı kilimleri. Kilim başı 3 altından 300 altına aldı. Benim için değişen bir şey yok. Ben yine kazanacağımı kazandım. Ertuğrul, Venediklerin kilim alacağını nereden biliyordu? Sen mi söyledin? Ben değil. Aslan. Aslan mı? Evet. Kız kardeş. Ertuğrul kilimleri baş harfi Turgut'la Konstantiniyye'ye götürmeyi de üstlendi. Başlarına bir hal gelirse mesuliyet onda olacak. Zeki adam. Ricardo'yu tavlamayı bilir.